Prepárense para sumergirse en lo desconocido, mientras revelamos la verdadera historia detrás de las luces de Marfa. En el corazón de Texas, se encuentra un fenómeno que ha desconcertado a científicos y lugareños por más de un siglo. Las luces de Marfa. En noches oscuras, misteriosas esferas de luz bailan por el desierto, apareciendo y desapareciendo sin dejar rastro. Algunos dicen que son fantasmas, otros creen que son ovnis, pero nadie lo sabe con certeza. En 1973, un grupo de investigadores se propuso descubrir la verdad, solo para regresar con más preguntas que respuestas. Hasta el día de hoy, las luces de Marfa siguen siendo un enigma sin resolver, cautivando a todos los que se atreven a mirar. ¿Ustedes qué creen que son? Déjenos sus comentarios abajo. Recuerden, en el mundo de lo inexplicable, las respuestas a menudo son tan esquivas como las preguntas.